koya e Tavua, o Sisa Bevu Rekadroka. A cauravou ga ni Tavua, a dau taleitaka na varogo ena Bula FM. Naba dua ena sere. Bula, na yacaqu o Ilimo, au dau taleitaka na FM, e na vo sa set sara tu ga na Bula FM. Bula, au Josefa ni Valu, au gone ni Kadavu, mai Mokoisa, au vakaitikotiko i Nasinu, au dau taleitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. O Lorima, na qaqa ni suka Labasa. Keitou dau taleitaka na Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E mai vakayacori edaidai na soqo ni vakasobu ena kabani ni ika na Pacific Fishing Company mai Levuka. E vakaitavi ena soqo oqo na turaga na Tui Levuka, o Ratu Etonia Seru Roko Tuinaceva, ka kaya ni dua na iwiliwili levu ni lewe ni vanua mai Ovalau era sa vakacakacakataki ena kabani na PAFCO. Tauyavutaki na kabani oqo ena 1964. Sa mai taura tale na nona itutu vakaperesitedi ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei o Gauna Halofaki, ka mai rawata e 776 na digidigi ena veidigidigi ka vakayacori tiko mai ena loma ni rua na macawa sa oti. E taura na itutu vakaivukevuke ni peresitedi o Druavesi Bani kei Tuapati Aisake. Digitaki tale ga o Tavisa Paul kei Vela Semi ena itutu vakavukevuke ni vunivola kei na dauniyau. Marautaka vakalevu o Halofaki na macala ni veidigidigi ka kaya ni sa tu na ituvatuva vou ena kena cicivaki na isoqosoqo. Ena vakayacori tiko eso na veisau ena tabacakacaka ni ovisa kei na tabana ni veilakoyaki e vanua mamaca ena noda sa vavacu tu yani ena gauna ni osooso ni sa vakarau mai cava na yabaki. Vakadeitaka na tabana e rua oqo ni walewale ni veiqaravi e vakayacori tiko ena gauna oqo e se sega ni se taucoko. Sa na tu vakarau na tabacakacaka oqo ena kena taqomaki na lewe ni vanua mai na vakacalaka e gaunisala. Ki na qito, sa mai vakacegu e dua na yaca rogo ena buturara ni qito rakavi ni Niusiladi, o Jonah Lomu, ena mataka nikua. O Lomu e kilai levu ena nona matataki Niusiladi ka vakabibi ena rua na sotasota ni vuravura, oya ena 1995 kei na 1999. E vakadeitaki ni leqa o Lomu ena kena vakaleqai na nona yatevuso se na kidney. E se bera ni se vakadeitaki vakamatailalai na nona leqa o Lomu ena gauna oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. E ni sa bula vinaka, o yau Fabian Seitama mai Waqadra, Nadi. Au vakavinavinaka vakalevu na nodratou veiqaravi na Radio Fiji One, na nodratou dau veiqaravi daumaka ena Viti. Na yacaqu o Tileila Rokoqica, au vakatikotiko mai Lomaloma. Dau rogo vinaka vei au na domo ni sere na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.